Josna Mili bí, ngok YouTube channel sopé appíng sudung. Aru ngo supak ayang mé poraila dung, ayang bí hageng karang sanla dung. He? Ayang mé ajjoko poraila dung, supak time 7:30 ko bulu idu mane yumai ra dei. Odokké supak ngo ajjoko bím poraila dung, odokké dé karam pati émsin bapénam dung, ager ipanam dung. Odokké bím ajjoko porai gela appíng miyé. Odokké yampo bíkké school sin dung, lomdan na ako apin sapin domo gela ako yugor mopa, bím. So bí édé malla dung, nolum sin ajjoko léngkanyé. He capital letter A dé. Aru supak ngo oying apin kangkol gídung, ayang bí poril dung side dé. Side dé poril dung, aru ngo supak oying apin, mane dé kanam pati dung. Kanam si mon lipopé. Aru supak ngokké dé kanam pati dung kangkito nolu. Pura basin full la dung. So supak ngo bapoyé, nolu video sém katíl dutoka. Oying lola dung, habi lola dung. Odokké ngok mitbo dé silo cameraman bí idu. Tara sokka léngkan kito na ekbar ko. Aru apiném acha líktakbo, odokké oyingém sin lottakbo, odokké beans dém, dangbodi ém dupa dém. Dangbodi dém lotta, lotgela bhajiyé. Odokké dupa simple pé doyébo na silo, siyum sin. Ayang bí dosa doyé émna, dosa moto duitangko. Chutney tatney momabo karon homoi sin kamabo, deri payéku chutney tatney mododo. Aru ngo mane dosa bonaiyé émna mane ajjoko siné mane ready mangai. Kintu achanak bí doyé émkang émpila mane lígampé moleto oying kokki biyé bona. Aru mayonnaise dung, mayonnaise kokki bím biyé. Aru he dosa dé. Duikhonko bonai bita, ekhon ekhonko bonai bita. Abu besi domayé, he mayonnaise, odokké he dangbodi bhaji. Just ngo supak ayang mé gílíkgela gípíng dungku, odokké silo next day ya. Rokompé 8:30 baji dubopé, odokké supak ngo konggu sukumada ayang mé gílíkgela supak ngo konggu songgu ipo, konggu supoiku. Konggu sugela, alelek sugela, prothompé ngo okomsin domada mane. Émpila modung prothompé okaiko dora supai émam laki yada, émam gastric, ngokké mane gastric sé dungai. Émpila modung prothompé okaiko dopoyé, mane okai mane ngo silo rokompé idli moka. To mane rokompé video shoot pam na moda gomsin mane shoot e lama mane nuka mane lomdu loma dang na ayang bí sin gípam na homoi pakda. Odokké ayang bí 6:30 do bulu darboda. Anam pai todo deri daku. Odokké milbo dé sin ako odo homoi ado bí sin duty gída. Émpila mane pura mane okai pakdaku émpila video rokompé ngo shoot lama. Édíla nolum ngo bonai mílo recipe dé noluk lodu do sin share yé baru. Supak ngo alala, mane alala mopu sutaku odokké aru direct kirsa líkdung sangém. He sangém kira dung. Odokké ngo silo bonai nam dé he. Nolum back camera igela léngkan dung. Idli dé ngok bonai nam dé. Odokké he chutney ajjoko mota. Odokké he pitanga mane Kerala so pitanga he rénama baru. Odokké hém silo rokompé moka. Odokké hémú odokké sadém tuyé bona. Odokké ngo sangém sin kira dung, odokké dali ém sin ho bohai líktakbo. Ayang bí dali aipé maboda émpila dali dém kébidung silo. Odokké sangém kira tak koi. Odokké ngo supak breakfast ipoyé. Odokké katíl dutoka nolu video sém. Dokko na idli sém. Chutney sin ajjoko mírsí milíkta, dégam dopé. Hodo pura. Ambín gokki monamé idli sé. Supak ngo kangkanopé bedsheet sé milíktakbo, démpu sémpung gela kangkanopé bedsheet sé pulíkta. Odokké ngo supak ajjoko bathroom duitangko dung ngolukké, duita ani démai mopu panamé supak, médung ajjoko mopu popé. Ké ngo supak bathroom sathroom mopu tobo, odokké silo médung, Appun kídí sok, mane asi kídí dém change pé émna, mane change la dumílo aidak bona hopta do ekbar ko change dakgom sin aidak, odo kangkanopé jarda. So ngo supak hémbulum appísém change popé, sin ngo money plant ektangko ilíkta, odokké hé bulu sin ilíkla lata, hémbulum supak asi ajjoko ilíkpai, odokké hé sin. Ké hé ajjoko dek din ko ikabo hé asi pílík manamé, émpila médung silo asi ko pílík popé. Odokké hé to ajjoko sandung eibo. Hém sanné sém lapakpé. Odokké hé kangkanopé jaradung, notun notun okkai sin lendung, anné sin lennadung. Hé bulu. So ngo supak asík pílík popé ho. Odokké hé asi glass ko ladung, odokké ho pílíkpé. Odokké ngo supak kangkanopé ursula suktobo, kangkanopé ukum sukum moputo, sampak tapak pato, nolum léngkanto ajjoko baru, okkom léngkan lato sin, léngkantobo na nolum. Odokké silok video sém sogopé lédubo, odokké ngo supak ayang ma group sukol gíye, odokké silok video sém nolu katon, ngom comment section lo comment gela lubilang, odokké like, share, subscribe appí dém ibilang, odokké noluk bírmé hisap pé appí dém ngom ibilang, silo lopé mamlo sogopé, bye bye.